Mae yna camgymeriad i bod yma'n hyn gynnar Dyfarnwr. Mae'n bwysig bod pawb yn gwybod y rheola. Yn sicr, cardyn melyn o leia. Helo a chroeso i Dadansoddiad y Dyfarnwr. Yn ymuno fo fi eto mae Lee Evans, Rheolwr y Swyddogion yn uwch gynghrair Cymru. Lee, braf cael dy gwmni di eto. Mae'n neis bod yn ôl. Mae rhan gynta'r tymor di dod i ben yn uwch gynghrair Cymru, beneidio safon y gemau a safon y dyfarnu hyd yma. Mae safon y gynghrair di codi, mae safon y gemau di codi. Dwi'n mwy na hapus efo perfformiadau y Dyfarnwyr. Hynny, da ni yn mynd i edrych ar un i ddau y penderfyniad dadleuol. Rhain iawn, rhain anghywir. Nawn ni ddechrau yn Llanelli, y gêm Cwpan yn erbyn Ceycona. Cic o'r smotyn yn cael ei roi i Llanelli. Dim dadle am hynny, ond cwestiwn mawr oedd, a ddyle na gerdyn fod wedi cael ei dangos yn fan hyn? Ia, yn fan hyn mae'r cic o'r smotyn yn un cywir. Ysyn ni yn hoffi gweld cardyn melyn yn fan hyn, o leia cardyn melyn i fod yn onast. Dyfarnwr yn fan hyn, mae goro cymryd i ystyried safle y chwaraewyr o amgylch ydi o am cael shot ar y gol, faint o agos ydy'r golgeidwad, ac yn fan hyn, fedyn ni fod yn glir na cardyn coch ydi o, nac dan, ond fedyn ni sicr dweud na cardyn melyn ydi o. Mae'r term double jeopardy yn cael ei glywed yn aml rwan, ond ella ddim pawb yn siŵr be'n union ydi ystyr hynny. Lli egluro hynny ni? Wel, be di ystyr yna? Os di o'n genuine attempt i chwarae'r bel yn y cwrt cosbi, wedyn mae'r cardyn coch yn troi'n cardyn melyn, a mae'r cardyn melyn yn troi jyst i'r cic o smotyn. Ond di hynny ddim yn gymwys ar gyfer y symudiad yma, achos safle'r chwaraewyr sydd wedi gwneud y penderfyniad? Ia, safle'r chwaraewyr sydd wedi gwneud y penderfyniad yna, ond yn sicr cardyn melyn o leia. Mi gafon na gerdyn melyn i ddangos yn fan hyn i Joe Fow, Canarfon yn erbyn Aberystwyth, llawio ac yn rhwystro'r bel rhag mynd tuag at y gol. Ail gerdyn melyn, penderfyniad cywir fan hyn? Yndi, mae hwn yn penderfyniad cywir. Mae unrhyw ergyd at y gol a pan mae'n llawio yn involved efo fo yn cardyn melyn. Ydy o ddim yn trio gwarchod i wyneb fan hyn, neu ydy hynny o bwys hyd yn oed? Mae unrhyw chwaraewyr yn rhedeg y risg o cardyn melyn pam dydy llaw ddim yn safle naturiol. A dydy hwnna ddim yn safle naturiol o'n eindio. Ond yn anffodus i Joe fan hyn, oedd o'n ail cardyn melyn. So mae'n neud i edrych yn waith. Chi'n gweld mae'r ddau chwaraewr arall yn y wal efo'i breichiau tu ôl i'w cefnau. A dyna beth sa'ch chi'n annog chwaraewyr i wneud sefyllfa yma? Ia, yn union. I just cadw i freichiau at ei gilydd neu at yr ochr. Mae o'n anodd weithiau, ond pan mae rhywun yn codi braich i'w thocher i ffen mewn ffordd, dydy hwnna ddim yn naturiol, so mae hynna'n llawio. Llawio unwaith eto rwan, yn y gêm rhwng y Seintiau a'r Bala. Cic o'r smotyn yn cael ei roi fan hyn. Wrth edrych ar hon, mae'r pellter rhwng y bel a'r llaw pan mae'r gic yn cael ei rhoi. Mae'r llaw lawr wrth ei ochr o. Ti'n cytuno fo'r penderfyniad yma i roi gic o'r smotyn? Yndw, dwi yn. Mae di wneud ei hun yn fwy. Mae di cwrcwyd i lawr a tydi freichio fo eto ddim yn safle naturiol. Mae freichio fo i ffwr o'i gorffo i wneud ei hun edrych yn fwy. A mae di taro i fraich eto, dyna ydy'r risg mae'r amddiffynwr yn cymryd. So mae hwn yn penderfyniad cywir. A'r penderfyniad yma wedyn, mae o'n gadael i'r Seintiau gymryd ail gic o'r smotyn am bod Anthony Cade i sleifio mewn i'r cwrt yn fama. Yn union. Dyna di'r rheola, sa neb i fod yn y cwrt cosbi pam da ni yn cymryd cic o smotyn, a mae Iwan eto, ond mae wedi cael dau penderfyniad cywir, a dau penderfyniad da, i fod yn onest. Gol ddim yn cael ei chaniatáu yn fan hyn, a pan oeddwn ni'n gwylio hon yn ôl, oedd hi'n anodd gweld lle oedd y drosedd yn fama. Ia, dwi'n meddwl beth sydd wedi digwydd yn fan hyn ydy, mae yna rhyw fath o cyffyrddiad i fod rhif 19, yma wedi gwneud cyffwr ar chwaraewr Caernarfon, ond dydy hynna ddim digon i peidio caniatáu y gol yma hyn. Dylsia hwn wedi fod yn gol. Mae yna camgymeriad i bod yma hyn gynnar Dyfarnwr. Lle honna rhwng 19 Adam Davies a Joe Fow Caernarfon ni, maen nhw'n rhyw brwydro am y bel, ond dim digon yn ni. Na, mae'r term Saesneg normal football contact yma hyn. Dylsia'r gol yna di sefyll. Un arall dadleuol, Lee, cic o'r smotyn i Met Caerdydd yn y Flint. Sa'n llawer yn ni, oedd na gwyno ar ôl y gêm. Oedd hwnna'n benderfyniad cywir? Unwaith eto yn anffodus nac di.
tydi hwnna ddim yn penderfyniad cywir. Mae yna cyffyrddiad bach yn fan hyn gyda'r amddiffynwr, ond dom digon eto, diom digon i rhoi cic o'r smotyn. Mae'r dyfarnwr wedi dilyn y bel chydig bach rhy sydyn yn lle bod wedi just cadw I lygad ar y dau yn dod at ei gilydd, a pan mae wedi troi yn ôl I sbio, mae wedi gweld cyffyriad bychan, mae'r dau yn mynd I lawr a mae wedi penderfynu cic o'r smotyn. Felly, fod na gysylltiad, di hynny yn wirioneddol yn deud bod hi'n gorfod bod yn gic o'r smotyn? Na, chdi, mae pêl-droed yn gêm hefo cysylltiad yn fod ydy, so dydy bob un cysylltiad ddim yn cic o'r smotyn, dydy o ddim yn free kick, mae'n naturiol weithiau, mae hwnna'n cysylltiad naturiol. Reit, un rheol newydd ynglyn â cam sefyll eleni. Rai mi gyfadde, do'n i ddim yn hollol siŵr o'r rheol yma. Dwi'n eitha saff bod rhan fwyaf o chwaraewyr a rheolwyr o bosib ddim yn ymwybodol am hon chwaith. So ti'n egluro hon I ni? Ia, y blwyddyn dwytha fysa hwn yn cam sefyll, cos mae di cyffwr ar chwaraew bala, a mae di mynd at y ymysodwr, a fysa hwn di fod yn cam sefyll am blwyddyn yma, tydi o ddim. Dydy'r amddiffynwr ddim mewn rheolaeth o'r bel ac o'i gorff. Mae o wedi neidio I blocio, ond mae'r bel wedi taro fo, dim bod o di taro'r bel. A oherwydd bod mae'r bel di taro fo, dylsia hwn wedi bod yn cam sefyll. Reit, fi gael ymhen rownd hyn. Mae o'n gwneud ymdrech I benio'r bel, Dave Edwards fan hyn, ond achos fod o ddim mewn rheolaeth ohoni, mae'r chwaraewr ymosodol yn cam sefyll. Yndi. Yndi, cos di o ddim mewn rheolaeth o'n I. Mae o jyst I neidio I wneud ei hun yn fwy, yn naturiol yn fwy, a di o mewn rheolaeth o'i gorff, o'r bel, a wedyn dylsia hwnna di fod yn cam sefyll. Lle mae swydd y llimanwr yn un dipyn fwy heriol erbyn hyn, achos nid yn unig mae'n gorfod edrych lawr y lein I weld os ydy'r chwaraewr yn cam sefyll. Mae'n gorfod cael hanner llygad I weld ydy'r chwaraewr amddiffynol wedi rheoli'r bel neu wedi camreoli'r bel. Bron yn amhosib, yndi? Yndi, dyna pan mae siarad efo'r referee yn bwysig, holl bwysig, so dyna lle mae communication yn key. Mae'n gymlath. Mae'n gymlath I clybiau, mae'n gymlath I dyfarnwyr, mae o'n gymlath, ond da ni dysgu reit dad yma. Ydy'r rheolwyr, chwaraewyr y gynghrair yn gorfod gwybod y rheolau yma? Achos dwi'n cymryd na beth sy'n digwydd ydy yr ystod gêm neu ar ôl gêm, maen nhw'n cwyno, yn gweiddi arnych chi, lle da chi jyst yn dilyn y rheolau newydd, a dydyn nhw'n ymwybodol ohonyn nhw? Ysyn ni'n dweud bod nhw'n gorfod, ond ysyn ni'n dweud dylsio nhw gwybod. Ond weithiau dydyn nhw ddim. Weithiau mae rhywbeth fel hyn yn anodd, so mae'n bwysig bod pawb yn gwybod y rheolau. A Cymru wedi cael mwy o lwyddiant ar y llwyfan dyfarnu drwy Cheryl Foster yn cael dyfarnu yng Cwpan Merched y Byd ha yma. Yndi, mae Cheryl wedi cael ei ddewis I mynd I Australia a New Zealand I dyfarnu yn y Cwpan y Byd. Mae hwnna'n rhywbeth mor special I Cheryl a I ni fath o dyfarnwyr Cymru. Mae hwnna'n breuddwyd rwy'n tydi, a wedyn dwi'n mor falch o Cheryl yn cael mynd. Wel, llongyfarchiadau mawr I Cheryl, a diolch yn fawr iawn I chi gyd am wylio. Gobeithio gawn ni sgwrs arall cyn diwedd y tymor li. Diolch yn fawr iawn ti. Diolch yn fawr I chi. Welwn I chi tro nesaf. Hwyl fawr.